Бу ишкаллар не ерден тувулуна? Бары да гьадислени де охумагъан. Оьзюгер бир китап тюшген, эте ширк, бидъа дейген. Шо китапгъа да тирелип адам, дагъы затны да гёрмей, шунда бир палан адам айтгъан, бек абурлу адам, шо адамны кёп сюемен деп, шо биревге юреги де бакъгъан, шо айтгъан затланы артына тюшген, савлай дюнья башгъа затны сёйлей, бир адам бир затны сёйлей. Савлай дюньягъа къаршы чыгъа, бир адамны сёйлейген сёзюн тутуп. Аллагьу, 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 Аллагь. Ассаламу алейкум барыгъызгъа да. Ислам гьажини барыгъыз да таныйсыз. Буйнакскийни имамыны заместители. Бизге гьар заманда геле, Аллагь рази болсун, ону илмусундан бизге пайдаланмагъа. Бугюн де, иншааллагь, насигьат болажакъ. Насигьатдан сонг сюйсегиз, сюйген соравланы берерсиз де, иншааллагь. Тек Ислам гьажи насигьат этсе, соравлар къалмай къала. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Аллагь сыйласын сизин. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, бек шатман бугюн барыгъызны да баракатлы болгъан юзлеригизни, бетлеригизни гёрмеге. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу мажлислеригизни къабул этсин. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны айтгъан гьадиси бар: ким ахшам заман уьюнден чыкъса, межитге барса, илму мажлисге, халкъгъа пайда бермек учун, не де пайда алмакъ учун, шогъар гьажны савабы болур деп айтгъан гьадис бар. Иншааллагь, барыбызгъа да шу мажлисден чыгъып барагъанда тамам болгъан, къабул болгъан гьажны савабын къайтмагъа, савабы булан къайтмагъа Аллагь насип этсин, къардашлар. Дагъы да гёрюп турасыз, бизин юреклерибиз ачытып турагъан бу гюнлердеги масъала, Палестиндеги къардашларыбыз, оьзлеге рагьмусуз душман бойнуна тюшген, елкесине тюшген, уьстюне тюшген. Аллагьу Таала гьар бир зулмучуну уьстюне гючю чатадыр. Оланы оьлгенлери негьакъ оьлмеген, бары да шагьит болуп, сыйлы женнетлерде болажакъ, иншааллагь. Аллагь сюйген о халкъны шолай шагьитни даражасы булан сынамагъа, сыйламагъа. Аллагьу Таала олагъа герти сабурлукъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала Палестин агьлулардан бу балагьны, бу питнелени, давланы гётерсин, Аллагь. Палестин агьлулагъа шу жугьутлар дагъы баш гётерип болмас йимик уьстюнлюк берип, бусурманланы шат этсин, я Раббал аламин. Къардашларым, бугюн бизин дарсыбыз, насигьатыбыз, лакъыртыбыз болажакъ табаррукну гьакъындан. Табаррук деп айтагъан не затдыр? Табаррук деп айтагъан зат — баракатны талап этмакъ деп айтагъан сёз. Баракат талап этмакъ. Баракатны талап этмакъ не затдан, кимден? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан. Пайхаммардан къайры гишилерден баракатны талап этме яраймы? Олай мисаллар бармы? Пайхаммардан къайрылардан да талап этмеге де ярай. Неге ярай талап этмеге? Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала баракатны саламан деген заманлагъа. Баракатлы заманлар бола, Рамазан ай йимик заман. Баракатлы ер бола. Каъбаны гьакъындан Аллагь баракатлы уьй деп айтгъан. Аллагьу Таала кёкден тюшюреген янгургъа берекетли янгур тюшюремен деп айтгъан. О саялгъа, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам савлай рагьмат, савлай баракат. О саялгъа асгьабалар Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассаламдан бары да огъар байлавлу болгъан чакъы зат булан, бары да затдан асгьабалар ажайып кюйде, адам къараса гьайран болур кюйде, гьайран болагъан кюйде гючлю баракатын талап этип юрюген асгьабалар радияллагьу ангьум, олардан биз мисаллар гелтирежекбиз бугюн, иншааллагь. Къардашларым, имам Бухари, имам Муслим гелтирген гьадиси бар Абу Муса ал-Ашъаридан радияллагьу ангьу. Бу айта: «كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم وهو نازل بالجعرانة بين مكة والمدينة ومعه بلال». Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бирче эдим дей. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам Жиъранат деп айтагъан ерден тюшюп геле эди дей Макка Мадинаны арасында. Ону булан бирче Билал асгьаба да бар эди дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къырыйына бир арап гелип айтды дей: «ألا تنجز لي ما وعدتني؟» Сен магъа берген сёзюнгню, этемен деп айтгъан затынгны этмеймисен, сёзюнгню тутмаймысан деп бир арап гелди дей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам бугъар айтгъан: «أبشر, сююн, сююнчлюкню къабул эт», — деп айтгъан. Бу айтгъан: «قد أكثرت علي من أبشر». «Абшир» деген сёзню кёп айтдынг сен магъа деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, болмагъа ярай, бу тафсирлерде геле, болма ярай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къазаватдан тюшген, бусурманлагъа гелген гелимни, пайны уьлешежекмен деп, къойгъан кюйде гетген Таифге. Къайтып гелеген заманда Расулуллагь уьлешежекмен деп, шо магъа шо пайдан, бусурманлагъа тюшген гъаниматдан магъа пай беремен деп сёз берген эдинг чи, магъа пайны къачан бересен деп илинген бу арап. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: «Абшир, сююн, сююнчлюкню къабул эт», — дей. Бу арап айта: «Нече де кёп сююнчлюк деп айта туруп, магъа сююнчлюкню къабул эт деп кёп айтдынг, кёп артыкъ этдинг шону магъа, артыкъ айтып турасан магъа», — деген. Ола: «Къабул этдим, я Расулаллагь», — деп айтып бажармагъан. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бурулуп йиберип, Абу Мусагъа да, Билал асгьабагъа да, огъар бираз ачувлангъандай болуп айтгъан: «Раддал бушра факъбила антума». Бу мен берген сююнчлюкню къабул этмеди деп айтгъан. Гери урду деген. Сиз экигиз де къабул этигиз сююнчлюкню деп айтгъан. Булар айтгъан: «Къабилна, къабул этдик», — деп айтгъан. Гьали сонг къарагъыз. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам دعا بقدح فيه ماء, оьзюню ичинде сув булангъы бир савутну гелтирген. Шо савутну ичинде къолун да жувгъан, бетин де жувгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам баракатлы тюкюрюклерине тюкюрген. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буланы экисине де айтгъан: «اشربا منه وأفرغا على وجوهكما ونحوركما وأبشرا». Сиз алып шу сувну, деп айтгъан, къолларын да, бетин де жувгъан. Сиз шуну ичме де ичигиз. Бетлеригизге де, елкелеригизге де шу сувдан тёгюгюз, тийдиригиз деп айтгъан, ичигиз деген. Ва сююнчлюкню де къабул этигиз деп айтгъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам не учун бетин жувгъан, не учун къолларын жувгъан, не учун ол асгьабалагъа ону ичигиз, бетигизге, ичме де ичигиз, бетигизге де ичигиз деп айтгъан? Негер? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам сюйген оьзюню баракаты шу асгьабалагъа етишгенни. Баракатны етишгенин болса тюгюл эсе, дагъы маънасы болуп боламы? Ёкъ. Муну булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булагъа сююнч де берген, оьзюню баракатын да бу эки де асгьабалагъа, къардашларым, Расулуллагь насип этген. Сонг да, къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам, имам Бухари гелтирген гьадис. Къарагъыз, мен айтагъан гьадислер, кимден гелген гьадислеге агьамият бакъдырыгъыз. Бир-бир адамлар бар бугюнгю заманларда, табаррук деген зат ёкъ. Берекет талап этмеге ярамай, берекетни ким талап этсе, шо ширк эте, динге къыйышмайгъан ишни эте, бидаа ишни эте деп, бусурманлар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа байлавлу болгъан, ону акъсакъ таягъы болсун, ону къылычы болсун, ону санындан айрылгъан тюк болсун, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сув ичген савуту болсун, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир аякъ басып намаз къылгъан ери болсун. Гьар бир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа байлавлу болгъан затлар, алимлер айта, шо ерде къыямат гюн болгъунчагъа Расулуллагьны баракаты таймай деп айта. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, масала учун, намаз жувуна болгъан. Намаз жувунгъан сувундан асгьабалар ичмеге сююп, шо сувдан чаба болгъан. Къарагъыз, имам Бухари гелтирген, токъташгъан гьадис. Жаъд ибну Абдуррагьмандан гелген. قال: سمعت السائب بن يزيد. Саиб ибну Язид деген асгьабаны айта туруп эшитдим дей. ذهبت بي خالتي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن ابن أختي وقع، فمسح رأسي ودعا لي بالبركة وتوضأ فشربت من وضوئه. Мени анамны къызардашы деп айта бу, хабарлай Саиб ибну Зайд. Бу айта, мени анамны къызардашы, эгечим, эгечи деп айта дагъы биз, эгечим мени де алып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къырыйына барды дей. Айтды дей: «Я Расулаллагь, шу мени уланымны кюйсюзлюгю бар, шуну аврувлары бар. Шугъар бир къарасанг, я Расулаллагь», — деген. Расулуллагьдан кёмек излеп гелген бу къатынгиши. Пайхаммар не этген, саллаллагьу алайгьи васаллам? فمسح رأسي ودعا لي بالبركة. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бу яш хабарлай, Расулуллагь оьзюню баракатлы къолу булан мени башымны да сыйпады дей. Аллагь шу яшгъа баракат сал деп де дуа этди дей. وتوضأ, Расулуллагь намазда жувунду дей. فشربت من وضوئه, намаз жувунуп къалгъан сувун мен шо сувдан, сув да ичдим деп айта. Гёрдюгюзмю? Гьа, бу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалагъа оьзю Расулуллагь берген. Оьзю Расулуллагь ярамайгъан ишни этмеге къоярмы эди? Нечик ойлашасыз? Эгер де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа байлавлу болгъан намаз жувунгъан сувдан, сийдигинден, къанындан баракат талап этме ярамай буса, шу ишлени этип къойгъан, сийдигин ичип къойгъан, бириси къанын ичип къойгъан, намаз жувунгъан сувун иче болгъан. Бир тюкюрсе жабаргъа, асгьабалар ябушуп шо тюкюрюкге. Къаркъарасына, бетине, опурагъына иший болгъан, бирисине бавукълугъу етишмесе, бавукълугъу тийген гишини къолундан барып бавукълукъну оьзлеге ала болгъан. Бугюнгю заманда бирев биревге шолай гьюрмет эте туруп гёрсек, тюкюрген тюкюрюгюн де алып жабаргъан, къаркъарасына ишийген адамны гёрсек, я бу артыкъ эте тура деп айтажакъ эдик. Шолай эсибизге гелип къалажакъ эди. Амма асгьабалар, радияллагьу ангьум, Расулуллагьны тюкюрген тюкюрюгю де жабарда къалгъанына сюймеген, ону баракаты бар экенине юреклери токъташгъан, шону баракаты оьзлеге тиймекни талап этген. Гёрдюгюзмю? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, имам Бухари, радияллагьу ангьу, рагьимагьуллагь, бабу сифатун набийи саллаллагьу алайгьи ва саллам, сифатын хабарлайгъан бабында гелтирген гьадис. Ан Аби Жугьайфат Вагьб ибн Абдиллагь ас-Суваий. Бу айта: «وقام الناس فجعلوا يأخذون يديه فيمسحون بهما وجوههم». Халкъ турду дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам туруп къолун ала эди дей. Къолун алгъан заманда къолун тутгъан къолларын алып бетлерине асгьабалар иший эди деп айтгъан. Бугюн Аллагьны бир яхшы къуллары, валилери, ибадатны кёп этеген адам салигь адам бола. Аллагьгъа да иман салгъан ва яхшы амалланы да кёп этген адамланы Аллагь Къуранда макътап юрюген. Англашылды чы? Ибадатланы кёп этген адамлар, «وعملوا الصالحات», яхшы амалланы этгенлер деп айта. Яхшы амалланы кёп этегенлер, оларда о яхшы амалланы да баракаты бола, оьзлени яхшылыгъы да бола. Яхшы адамланы баракатын талап этмеге де ярай. Бизин Шафии мазгьабны китапларында кимни оьпмеге ярай деп сорав гелген заманда, Ианатут Талибин, Шафии мазгьабдагъы китапланы бириси, Ианатут Талибин, Ибну Гьажаргъа къарасагъыз, онда да табажакъсыз. Гьар бир мазгьабны китапларында табажакъсыз. Къолун оьпме яраймы, ярамаймы деп айтып. Къолун оьпмеге ярамай бай адамланы. Байлыгъына тамагьлыкъ этип, сунтурлукъ этип, эсгик болуп байлыгъына. Англашылды чы? Амма алимлени къолун оьпмеге ярай дей. Атасыны къолун оьпмеге ярай дей. Анасыны къолун оьпмеге ярай дей. Гьюрмет этип. Ибадат этмей олар да бирев де. Бирев де биревню къолун тутмакъ булан огъар ибадат этмей. Гьеч ер юзюнде бир муъмин адам ёкъ, Аллагьдан къайры башгъа затгъа Аллагь деп айтып ибадат этеген. Ону ёкълугъуна Расулуллагь шагьатдыр. Имам Бухари гелтирген кёп ерде, беш-алты ерде гелген гьадислери бар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мен къоркъмайман, дей, менден сонг сиз ширкге тюшежексиз», — деп айтып. «Мен къоркъаман, дей, сизге дюньяларда эркин болуп, бир-биригизни арагъызгъа эрешив тюшежек», — деп айтып. «Муна бу шиит, бу салафит, бу олай, булай», — деп, бир-биригизде эрешивлер, питнелер кёп бола деп къоркъаман. Дюньягъа сиз багъып, дюнья эркин болуп, дюньягъа алданып къала деп къоркъаман. Амма мен не затдан къоркъмайман? Сиз ширкге тюшежек деп къоркъмайман. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: «أيئس الشيطان», шайтан умут уьздю дей, «أن يعبده المصلون في جزيرة العرب». Оьзюгер Макка, Мадинада араплар, бусурманлар оьзюгер ибадат этмекден шайтан умут уьздю дей. Башгъа гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «فوالذي نفسي بيده», оьзюню ихтиярында мени жаным болгъан Аллагь булан ант этемен, менден сонг сиз Аллагьу Таалагъа ширкге тюшмежексиз деп. Къарагъыз, биз учун лап да бек къоркъагъан, бизге яхшылыкълар кёп болгъанны ёрайгъан, яманлыкълардан бизге гелгенни сюймейген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта тура: «Сиз менден сонг ширкге тюше деп айтып къоркъувум ёкъ». Бугюн чыгъып йиберип бириси айта: «Ола, эй, брат, мен сен саялы къоркъаман», — деп айта. Неге къоркъасан? «Сен ширк эте турасан, мен сен саялы бек къоркъаман», — дей. Сен мен саялы къоркъма, къардашым. Мен саялы къоркъагъан, мени гьайым этеген Расулуллагь магъа айтгъан, сиз ширкге тюшежек деп мен къоркъмайман деген. Гьали сен Расулуллагьдан да артыкъ бек языгъынг чыгъамы магъа? Ер юзюнде ширк деген зат не затдыр, къардашлар? Ширкни бир маънасына тюз маъна берсе, бары да ишкал тайып къала. Ширк деген зат, биревге сен юрегинг токъташамыса, биревге, яни бир затгъа. Шо да Аллагь оьз ихтиярлы, оьз башына оьзю сагъа пайда берип де болагъан, оьз башына оьз ихтиярлы сагъа зарал этип де болагъан, Аллагь сюйсе де, Аллагь сюймесе де, пайда да бере, зарал да бере деп муъмин гиши бир затгъа ойлашса, шо адам капир бола, мушрик бола. Шеклик ёкъ. Онда определениясы ширкни. Эгер де инсан, бир таш болсун, терек болсун, гьар бир ер юзюнде яратылынгъан чакъы яратылынгъан затлар болсун, не де бир инсан, гьайван, бир яратылгъан жаны бар затлар болсун, Аллагьдан ихтиярсыз оьз башына сагъа зарал да этип бола, кёмек этип де бола деп токъташамса, шо бола ширк. Англашылды чы? Эгер де адам Аллагьдан изнусуз кёклерде, ерлерде бир зат да болмай деп юреги токъташгъанмса, шо кимдир? Шо мувагьгьид. Бир Аллагьгъа къуллукъ этеген герти муъмин. Гьали энни, къардашларым, илмусу ёкъ, шариатны китапларын охумагъан, Аллагьгъа да инанып, пайхаммаргъа да инангъан, авлакъларда тургъан, алимлени де гёрмей, насигьатларын да эшитмейген, лап да шу адам динден онча англаву ёкъ деп айтагъан, лап билимсиз адамгъа сен барып сора бусурманлардан. Машрикъны да, магърибни де арасында сен шолай адамны тап, оьзюгъар сорав да берип айт. Сагъа гьеч бирев, гьеч бир зат Аллагь сюймесе, Аллагьдан изнусуз кёмек этип болагъан зат бармы сагъа деп сора. Ёкъ, сен не дейсен? Сен авлиямысан? Аллагьдан изну болмаса, Аллагьдан ихтиярсыз ким кёмек этип бола деп айтмажакъмы? Нечакъы билими ёкъ адам буса да. Къарагъыз, тавассул да этеген, истигъасат да этеген, баракат да талап этеген адамлар, шуланы къайсына сен сюйсенг, гьали шолар ширкге тюшгенин, тюшмегенин билме сюемисен, тавассул этеген, истигъасат этеген, табаррук этеген адамлагъа барып сорайсан: «Гьей, къардашым, сен устазланы, пайхаммарланы арагъа салып тилей туруп эшитдим. Сен пайхаммарны тюгюнден баракат болмакъны талап эте туруп гёрдюм. Мен гёрдюм сен тавассул эте туруп Аллагьны валилери булан. Мен сагъа бир сорав берейим. Шо устазларда, валилерде, шо тюклерде, пайхаммарыбызда, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьдан изнусуз сагъа кёмек де, зарал да этип боламы?» — деп сорав бер шо тавассул этеген, истигъасат этеген, табаррук этеген адамгъа. Бир заманда да бириси де айтмажакъ: «Валлагь, Аллагьдан изнусуз да магъа олар кёмек эте, шо саялыгъа мен этемен», — десе, шо заманда бола шо мушрик адам. Англадыгъызмы? Амма Аллагьны изнусу булан бола деп юрек токъташгъан буса, бары да болагъан ишлени, ер юзюнде, аламларда болагъан бары да ишни бир Аллагьдан гёре буса, онда болду бир Аллагьгъа къуллукъ этеген мувагьгьид, тавгьид. Бугюн айта чы, тавгьид, тавгьид. Лап да герти тавгьиддеги адамлар шо адамлар. Амма тавгьидге шеклик гелеген адамлар кимлердир? Оьзюню тавгьидине шекликге тюшеген адамлар кимлердир? Олар айтагъан адамлардыр. Сен огъар айтасан: «Сав адамдан кёмек талап этме яраймы?» О айта: «Ярай». Неге ярай сав адамдан кёмек талап этмеге? О сагъа кёмек этип бола дей. Оьлген адамдан кёмек талап этме яраймы? Ярамай. Неге ярамай? О кёмек этип болмай дей. Эгер де шо адам айтагъан заманда сав адамдан кёмек талап этмеге ярай, о кёмек эте деген заманда, эгер де Аллагьдан изнусуз да кёмек эте деген гьакъыл гелип, шогъар тилеме ярай, шо магъа кёмек эте деп токъташса, Аллагьдан изнусуз, шо адам капир бола, мушрик бола. Англадыгъызмы? Сав адамдан ярай деген адам, Аллагьдан изнусуз да кёмек эте о магъар, ярай огъар тилемеге кёмек деп айта буса, о адамны, ону тавгьидинде бар кёп соравлар. Оьзюню тавгьидин о тюзлеме тарыкъ. Сав адам болсун, оьлген адам болсун. Сен сав адамгъа барып тилейсен: «Эй, магъа къардашым, магъа бир кёмек эт, бир затны алып бир ерден салма герек». Шо адам сагъа кёмек этип боламы, Аллагьдан изну ёкъ буса? Аллагьдан изну ёкъ буса, о сагъа 100 тюрлю багьана да табажакъ, сагъа кёмекге гелмежек, тюгюлмю? Аллагьдан изну бар буса сагъа кёмек этмеге, Аллагь шону юрегине де салажакъ, шогъар тавфикъ де бережек, гюч де бережек этмеге, ой да бережек, пикру да бережек, юрюп барып сагъа кёмек этмеге къуват да бережек Аллагь. Аллагьдан ихтиярсыз, къуватсыз бир зат бир ерде де бир заманда тербенмей. Бары да тербенеген зат да, токътайгъан зат да, бары да Аллагьны изнусу булан тербене, изнусу булан токътай. Англашылды чы? Шо саялыгъа Аллагьдан изнусуз сав адам кёмек этип боламы? Болмай. А сен чи бу сагьат айта тура эдинг, сав адамгъа тилемеге ярай, о кёмек этип бола деп айтдынг чы сен. Олай болгъан заманда, гьали сав адам Аллагьдан изнусуз кёмек этеми сагъа? Сен чи огъар ярай деп айта турасан. Аллагьдан изнусуз кёмек этеми? Муна шо ерде масъала чечилип къала. Англашылды чы, къардашлар? Баракат талап этмеге де ярай. Баракатны береген, салагъан кимдир? Аллагь. Биз баракат талап этегенде не баракатны талап этебиз? Аллагь жалла жалалугьу пайхаммаргъа салгъан баракатны, Аллагьны баракатын талап этебиз. Аллагьу Таала Каъбагъа баракат салгъанмы? Каъбаны баракатын талап этебиз. Аллагьу Таала Рамазан айгъа, сыйлы вакътиге, вакътини баракатын салгъанмы? Рамазан айны баракатын талап этебиз, ибадатны кёп этип. Гёрдюгюзмю? О саялгъа биз талап этеген зат, Аллагьны къоюп бир башгъа затны талап этмейбиз. Аллагь оьзю яратгъан баракатын салгъан инсанлагъа, салгъан ерлеге, салгъан заманлагъа. Аллагь салгъан баракатны талап этебиз. Аллагьны баракатын Аллагьдан. Аллагьу Таала шонда салгъан баракатны. Шо Аллагь салгъан баракатны талап этебиз. Аллагь бизге, Аллагь шону баракатын тийдирсин деп айтып. Англашылды чы? Бизге шону баракатын Аллагь насип этсин деп, Аллагь салгъан баракатны талап этебиз. Бармы шу масъалада гьеч ширк деп айтып къоркъмагъа зат бармы? Бар деп айтагъан адамлар динин англамагъан адамлар. Англамагъан. Бухариден гьадислерин охуса, Муслимни гьадислерин охуса, Ибну Мажа, Тирмизи, Насаи, къалгъан-къалгъан мугьаддислени гьадис китапларын охуп чыкъса, шолай терс затны сёйлейген адамлар болуп болмай, къардашлар. Мен сизге айтайым. Бу сагьат тавассул, истигъаса, табаррук, бары да ярамай деген затлар, бары да масъалалар чечиле. Не этсе? Къуранны охуйгъан заманда тафсирлерден охуса, Расулуллагьны бары да гьадислерин охуп чыкъса. Англадыгъызмы? Муна шо маънасы эди, къардашларым, ширкни ва тавгьидни де. Сонг, къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, дагъы да гелген гьадиси бар, имам Бухари гелтире, Китабул Либас, би иснадигьи ила Аби Жугьайфа. Абу Жугьайфатдан геле, атайту ннабийя саллаллагьу алайгьи ва салламны къырыйына мен бардым дей. Ва гьува фи къуббатин гьамра мин адами жилдин. Бир гёнден этилинген къызыл чатырны ичинде эди Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ва раайту Билалан ахаза вузуан набийи саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мен гёрдюм дей Билал асгьабаны Расулуллагь намаз жувунагъан сувну алып бара туруп. Ваннасу ябтадирунал вузуа. Расулуллагь намаз жувунгъан сувгъа да айтыла, намаз жувунагъан сувгъа. Намаз жувунуп битген сонг къалгъан сувгъа да айтыла вузу деп. Намаз жувунгъан сувуна, жувунгъан сонг къалгъан сувуна халкъ алгъасап чапды дей Билал асгьабагъа багъып. Билал асгьаба сувну алып чыгъып геле чатырны ичинден. Асгьабалар, радияллагьу ангьум, сувгъа багъып чапдылар дей. Фаман асаба мингьу шайъан. Кимге шо Пайхаммарны намаз жувунгъан сувундан гьеч зат тюшсе, тамассагьа бигьи, шону алып къаркъарасына, бетине, башына сыйпай эди дей. Ва ман лам юсиб мингьу шайъун, оьзюге шо сувдан бир де пай тиймесе, ахаза мин балали яди сагьибигьи, ёлдашыны къолу бавукъ болгъан буса, шону бавукълугъуна барып, оьзю де барып, бавукълугъу магъа да тийсин, гьари берекети деп барып, ону бавукълугъуна тие эди, ишей эди дей. Къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю Сулгьул Гьудайбия, бары да бусурманлар да жыйылып, умра къылмагъа деп барагъан заманда бусурманланы къайтаргъан тюгюлмю? Бусурманланы къайтаргъан, бусурманлар о ерде капирлер булан сулгь этген. Бир 10 йыл дав этмежекбиз деп ярашгъан, сёйлешген, дав этмежекбиз бир-бирибизге деп. Шо заманда шо бусурманлар булан, Расулуллагь булан сёйлешмеге йиберген асгьабасы, асгьаба болмагъан, Маккаланы агьлуланы гелип сёйлеген адамы бу хабарлай, Бухариде токъташгъан гьадис. Мен, деп айта, о Пайхаммарны асгьабалары йимик адамланы мен бир заманда да гёрмегенмен, деп айтгъан. Мен Къайсаргъа да баргъанман, Къайсар пачагъа да, Кисра пачагъа да баргъанман. Мен биревню де Пайхаммарны асгьабалары Расулуллагьгъа этеген адабын, шолай эдепни этеген халкъны бир заманда да биревге де гёрмеген, бир пачагъа да. Олар о сёйлеген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сёйлеген заманда башларын салландырып токътай эди дей. Ва иза амара, бир зат булан Расулуллагь буюрса, ибтадару ила амригьи, алгъасай эди, чаба эди ону буйругъуна деп айта. Расулуллагь намаз жувунса, намаз жувунгъан сувуна бир-бирини уьстюне атылып ябуша эди дей, сув оьзлеге тийсин деп. Жабаргъа тюкюрюк тюкюрсе, ябуша эди шо тюкюрюгюн алып ишимеге къаркъарасындан. Мен булай халкъны гёрмегенмен», — деп, Урват ибн Масъуд бу къайтгъан заманда Макка агьлулагъа Расулуллагьны асгьабалары Расулуллагьгъа этеген эдеп, гьюрметни гёрген заманда ажайып болуп, онда хабарлай болгъан. О хабарлагъан сёзлер Бухариге гирген, къардашлар. О артда ислам динге гелген, бусурман болгъан. Бухариде охуйбуз бу сагьат Пайхаммарны асгьабалары этеген ишлерин. Олар не затдан эте болгъан, къардашлар? Олар бары да баракатны талап этмеклик не затдан чыгъа? Гючлю сюювден чыгъа. Адам биревню бек сюйген заманда, шо оьзю бек сюйген адамгъа байлавлу болгъан не зат бар буса, шону да сюе болгъан. Англашылды чы? Гийген опурагъы болсун, гийген, ичген суву болсун, ичгенде къалгъан суву болсун, ашагъан ашы болсун. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тюгю булан нечик баракат талап эте болгъан. Анас асгьабадан геле, радияллагьу ангьу, эсгериле, имам Муслим токъташдыргъан гьадис. Бары да гелтиреген гьадислер, бир де заиф гьадис де ёкъ, бары да токъташгъан гьадислер, къардашлар. Анас асгьаба айта, радияллагьу ангьу: «لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم», мен Пайхаммарны гёрдюм дей. «والحلاق يحلقه», бу башын юлюйген деллекчи башын юлюй эди дей. «وأطاف به أصحابه», дёрт де аягъына жыйылып токътагъан эди дей асгьабалар. Не эте асгьабалар Пайхаммар башын юлюйген заманда? Онда не бар ончакъы ябушмагъа? Неге жыйылгъан Расулуллагь башын юлюйген заманда? Расулуллагь къачан башын юлюген? Расулуллагь башын юлюген умрадан сонг, гьаждан сонг. Биз билебиз, Расулуллагьны чачы не де къулакъны мюйюшлерине етише болгъан, не де инбашларына тюше болгъан тюклери, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Амма Расулуллагь тюклерин къачан юлюген? Юлюген умрадан сонг, гьаждан сонг. Шолай гьаждан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам деллекчиге барып, деллекчи башын юлюйген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалар дёрт де аягъына тыгъыс болуп жыйылып токътагъан эди. Не учун? Анас асгьаба айтагъан сёзге къарагъыз. «فما يريدون أن تقع شعرة إلا في يد رجل». О асгьабалар сюймей эди дей, Расулуллагьны тюгю бир адамны къолуна тюшсе тюгюл эсе, жабаргъа тюшюп къалгъанны сюймей эди. Тюше буса да тюгю биревню къолуна тюшмекни, биревге шо тюк гелип оьзюгер тюшмекликге насип болмасмы экен деп къаравуллап токътагъан эди. Башгъа гьадислер, кёп гьадислер бар тюкню гьакъындан гелген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Бир ягъын юлюп асгьабалагъа беригиз, уьлешсин асгьабалар тюклерин», — деп айтгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню юлюген тюклерин оьзю буюргъан асгьабагъа: «Шу ярты янымны юлюп асгьабалагъа уьлешмеге бер». Бириси ярты янын алып Талгьатгъа бер. Талгьатгъа айтгъан: «Сагъа къой», — деп айтгъан. Неге Талгьат бир гюн Пайхаммаргъа этген яхшылыгъы бар эди. Талгьат шо этген яхшылыгъы не яхшылыгъы эди? Шону бир де унутмай болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Талгьат радияллагьу ангьу бир керен Пайхаммаргъа къонакъ гелген заманда къонагъын къабул этмеге ашы-суву болмагъан. Расулуллагь айтгъан: «Шу мени къонагъымны гече ким къонакъ этип болар?» — деп айтгъан. Талгьат айтгъан: «Мен боламан, я Расулаллагь». Уьюне алып баргъан Расулуллагьны къонагъын, уьюне алып баргъан, къатынгъа сорагъан: «Ашама аш бармы, къатын, не бар?» — деген. Валлагь, айтгъан: «Яшларыбызгъа чакъы аш тюгюл эсе, дагъы ашыбыз ёкъ. Не этейик? Яшланы тез юхлатарбыз. Яшлар бираз узакъ геч къалса, ашама сюежек, ач болажакъ. Ач болгъунчагъа тез-тез яшланы юхлатайым», — деп, яшланы юхлатмагъа ятдыргъан. Шо бар чакъы, ёкъ чакъы ашын алып гелип къонакъны алдына салгъан. Къонакъ шо ашны азлыгъын гёрмей, тартынмай ашасын деп айтып, чыракъны сёндюрюп къойгъан. Оьзлер де къол узата ашайгъанда йимик, къонакъ уялып къалмасын деп, тойгъунча къонакъны ашатгъан. Эртен болгъан заманда, Пайхаммарны къырыйына баргъан заманда, Расулуллагь айтгъан: «Я Талгьа, Аллагь рази болду гече сен этген ишингден», — деп айтгъан. Аллагь рази болду сен этген ишден. Талгьатны гьакъындан Къуран аят тюшген: «ويؤثرون على أنفسهم ولو كانت بهم خصاصة». Олар оьзлени нафсларын къоюп, башгъаларын танглай, оьзлени чагъы бек чарасыз буса да деген аят тюшген Талгьатны гьакъындан. Расулуллагь шо Талгьат оьзюню къонагъын къабул этгенин унутмай, шо башын юлюйген заманда айтгъан: «Талгьа, шуну ярты янын сагъа беремен», — деп айтгъан. Дагъы да бир гьадисде бар, Умму Салама, Анас асгьабаны анасы Умму Салама, шогъар да бир пай гесегин берген, ону о Талгьат оьзю уьлешген, Умму Саламат оьзю уьлешген, о бириси янын буса къалгъан асгьабалагъа уьлешген. Халид ибн Валид, билебиз чи Халид ибн Валид ким экенин. Халид ибн Валид Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башын юлюйген заманда, шу ал ягъындагъы тюклер тюшмесмикен магъа деп, насип болмасмыкен деп токътагъан эдим дей. Магъа Расулуллагьны тюклеринден уьч тюк тюшдю деп айтгъан Халид ибн Валид. Халид ибн Валид радияллагьу ангьу Расулуллагьны тюклеринден баракатын талап эте туруп, бир гиеген башына песи болгъан. Шо песни ичине шо тюклерин алып къысдырып, яшырып, сакълап, шо песни гийип чыгъа болгъан. Гьар бир чыгъагъан къазаватына Халид ибн Валид айта болгъан: «Къайсы къазаватгъа Расулуллагьны шу башыма, песиме салынгъан тюклер булан шу песни мен гийип, къайсы къазаватгъа барсам, мен капирлерден оьтюп тюгюл эсе къайтмагъанман», — деп айтгъан. Ярмук деп айтагъан къазаватында, къардашлар, Халид ибн Валидни башындан пес тюшюп къала. Халид ибн Валид ярып адамланы, давну ичинде, дав юрюлюп тура, ярып халкъны песин излемеге башлай. Асгьабалар айта: «Я Халид, эски пес, мунчакъы белсенип къалмасанг ярамаймы пес учун?» — деп айта. «О пес саялы тюгюл, о песни ичинде Расулуллагьны тюклери бар. Капирлени, душманланы атларыны туякълары таптагъанын сюймеймен. Шу пайхаммарны тюклери бар песни мен гийген чакъы къазаватлар бирисине де уттурмагъан деп айта, уттурмагъанман», — деп айта болгъан. Гёрдюгюзмю? Баракатын талап этип Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, ону баракатын талап эте туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьар бир огъар байлавлу болгъан ишлерден, масала учун, оьзюне насип болуп тюшген тюклер болсун. Къарагъыз, гелтирген дагъы да гьадиси бар Ибну Сакан, من طريق صفوان بن هبيرة عن أبيه قال: قال ثابت البناني: قال لي أنس بن مالك. Сабитул Бунани айта, Анас асгьаба магъа айтды дей: «هذه شعرة من شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فضعها تحت لساني». Анас асгьабагъа Пайхаммарны тюгю тюшген болгъан. Анас асгьаба дюньядан гетеген заманда тилеген: «Мен оьлгенден сонг, мени сиз гьазирлегенден сонг, шо Пайхаммарны тюгюнден магъа насип болуп тюшген шо тюкню авзуму ачып, тилими тюбюне салып, шо тюкню мени булан бирче гёмерсиз, шо тюкню баракатындан сама къутулмасманмы экен», — деп айта болгъан. Гёрдюгюзмю? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню къызы Зайнап, Зайнап къызы гечинген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону къызын онгарып, жувуп айланагъан къатынлагъа айтгъан: «Вёрегиз, Зайнап къызымны онгарып битгенден сонг магъа билдирмей къоймассыз», — деп айтгъан. «Билдиригиз», — деген, «битгендокъ. Гебинлеме башлагъынчагъа кириндирип битгенде магъа билдиригиз», — деген. Булар айтгъан, гелип айтгъан, билдирген: «Я Расулаллагь, кириндирип битдик», — деген. О заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю гийип турагъан изары, тюпден гийип турагъан, дагъы да къатты къумачы болгъандыр, тюпге чирмейген опуракълыкъгъа изар деп айта. Расулуллагь оьзюню изарын чечип йиберип айтды дей: «Шо мени къызым Зайнапны шо мени изарыма чырмарсыз», — деп айтгъан. Биринчи къаркъарасына тиеген къатын шо мени къызым Зайнапгъа шо мени уьстюмдеги изарны этерсиз деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къызын сюймекликден, къызына яхшылыкъ, Расулуллагь оьзюню баракаты къызына тийгенни сююп, оьзюню изарына чырмады къызын деп айта. Негер ону алдын ерли берип къоймады деп айта. Негер алдын берип къойма ярамаймы эди, битгенде чырмап къоярсыз деп. Шону оьзюню къаркъарасындан чечилип, къаркъарасына тиеген заман аралыкъ узун болгъанын сюймеди дей Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Гёрдюгюзмю? Баракатны болсун деп оьзю де къаст этген, оьзюнден баракатны алмагъа асгьабалар да къаст этген. Сонг, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, имам Агьмаддан гелген гьадис, имам Агьмад ибну Гьанбал. Имам Агьмад ким экенин билебиз чи биз, къардашлар. Имам Агьмадны къырыйында Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи васаллам тюклеринден уьч тюк тюшген болгъан оьзюгер. Бу айтып, васиятына язгъан болгъан, айтгъан болгъан: «Вёрегиз, вёре, мен оьлюп къалсам, шу уьч тюкню аларсыз. Уьч тюкден бирисин бир гёзюмню уьстюне, бирисин бир гёзюмню уьстюне саларсыз. Уьчюнчю тюкню алып, авзума багъып саларсыз», — деп айтгъан. Шону имам Агьмад ярамайгъан иш буса, берекет талап этме ярамай эди буса, имам Агьмад шу ишни этерми эди, къардашлар? Гёрдюгюз чю. Этмежек эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа байлавлу болгъан зат. Бу тюклени англашыла, къаркъарадан оьсген Расулуллагьны саны тюк. Альгьамдулиллагь, шо гюнден бугюнге ерли шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо башын умраны вакътисинде, гьажны вакътисинде башын юлюген заманда асгьабалагъа пайлап берген тюклер, Асгьабалар ончакъы олай абурлап, сыйлап сакълагъан, бугюнге де бизге ерли о тюклер етишген. Альгьамдулиллагь. Бугюнлеге де ерли шо тюклер етишген. О саялгъа Расулуллагьны баракаты боламы шо тюклени гёрмек булан? Баракаты да бола, иншааллагь, шафааты да бола. Неге тюгюл эсе, тюк деп айтагъан зат Расулуллагь булай алып бир къоллап салып къойгъан савут тюгюл чю. Къаркъарасындан, санындан оьсген зат. Расулуллагьны тюгюн гёрген адам савлай къаркъарасын гёргенде йимик гьукму болмаймы? Гьукмул жузъи гьукмул кулли деп айтгъан алимлер. Бир гиччи гесекни гьукмусу да савлай къаркъараны гьукмусу бола деп айтгъан. Тюкню гёрдюнг буса, шу савлай къаркъарасындан айрылгъан тюк шо да. Шу савлай къаркъарасын гёргенде йимик боларсан баракаты деп айтгъан. О саялгъа гьар бир ерге насип болуп, бир-бир ерлерде шу Расулуллагьны тюклери геле бизге, зияратгъа геле, Дагъыстанда бар. Альгьамдулиллагь. Шолай тюклер гелген заманда асгьабалар баракатын талап этгенде йимик, биз дагъы да бек гьажатлыбыз о баракатгъа, къардашлар. Бугюнлер бизин иманыбызны да осаллыгъына къарап, бизин иманыбызны заифлигине де къарап, бугюн о баракатгъа, Расулуллагьны баракатына бек де гьажатлыбыз. Мадинагъа баргъан заманда Расулуллагьны гьар бири зияратлары, оьзю баргъан ерлер, оьзю къылгъан, намаз къылгъан ерлер, баргъан къазаватгъа баргъан Угьудда, гьар бир Расулуллагьгъа байлавлу болгъан ерлер, олагъа биз негер айланабыз? Негер барабыз? Негер о ерлерде намазлар къылабыз? Негер Къуба межитде намаз къылабыз, Къыблатайнда намаз къылабыз? Гьар бир Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам намаз къылгъан ерде намаз къылабыз. Не учун? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы болгъан. Оьзю о асгьаба радияллагьу ангьу даим янгурлар явса, затгъа, Пайхаммарны межитине гелип болмайгъан саялы, бу айтгъан: «Я Расулаллагь, уллу янгурлар явгъан заманда уллу оьзенлер де гелип къала, межитге гелип де болмай да къаламан. Я Расулаллагь, бир керен бизге уьйге гелсенг ярамаймы? Бизге уьйге гелсенг, уьюмню бир мюйюшюнде, бир ерде сен бир намаз къылар эдинг. Къылгъанынгны сюер эдим. Шо сен намаз къылгъан ерде намаз къылып юрютмеге сюежек эдим мен де. Сени баракатынг магъа тийсин», — деп айтып. Къарагъыз. Ону ким эте? Асгьабалар эте. Асгьабаланы акъидасына, тавгьидине шеклигибиз бармы? Альгьамдулиллагь, олагъа шеклик болса, ислам дин битди. Асгьабалар Расулуллагьны мадрасасындан чыкъгъан, тавгьидни лап оьзегин тутуп юрюген асгьабалар. Нечик этген? Уьюне гелтирип Пайхаммар намаз къылдыртгъан, шо намаз къылгъан ерде барып болмагъан вакътисинде межитге жамаат намазгъа, янгурлар явуп, шо Расулуллагь намаз къылгъан ерни баракаты учун шо ерде оьзю намаз къылып юрюте болгъан. Неге юрюте болгъан? Расулуллагь намаз къылгъан ерде къыямат гюн баракат таймайгъан саялы. Расулуллагьны баракаты оьзюгер де тиймекни талап эте туруп, умут эте туруп. Сонг, къардашларым, имам Тирмизи гелтирген гьадис, гьадисун гьасанун сагьигь. Ан Умми Сабит, Кабашата бинту Сабит, ухти Гьассан ибн Сабит, радияллагьу ангьа. Гьассан ибн Сабит де Пайхаммарны шиъручусу болгъан, назмулар булан сёйлейген адам, эшитгенсиздир. Ону къызардашы болгъан, къызардашы болгъан Гьассан ибн Сабитни. Бу айта: «Дахала алайя Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам». Бир гюн бизге къонакълай Пайхаммар гирип гелди деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Фашариба мин фийя къирбатин муаллакъатин къаима». Оьзю эретургъан гьалда тамгъа илинип турагъан тулукъ бар эди. Тулукъ деп айта, малны гёнюнден тигип, алда сув алып сакълайгъан затлар болгъан. Тулукълар, педрелер ёкъ заманда. Шо тамгъа илинип турагъан тулукъ бар эди, сув да булан. Расулуллагь къонакълай уьюме гелген заманда алып шо тулукъну ичинден сув ичди дей Пайхаммарым саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Факъумту ила фигьа факъатаътугьу». Мен туруп йиберип, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тутуп ичеген вакътисинде шо тулукъну Пайхаммарны авзуна тийген ери ёкъму? Шо ерин барып алып, тулукъну гесип, айрыча сакъладым дей. Неге тюгюл эсе, шо ерге Пайхаммарны авзу, баракатлы эринлери тийген саялы, шо Пайхаммарны баракатын тас этмеймен, шогъар абур этмеге сююп, шондан баракат талап этип, Гьассан ибн Сабитни къызардашы, радияллагьу ангьа, Расулуллагьны авзу тийген ерин гесип айрыча сакълады дей. Ону не учун этди дей, алимлер айта. Не учун этди? Баракатын талап эте туруп этди деп айта. Дагъы да, къардашларым, имам Бухари гелтирген гьадис. Оьзюню иснады бара Сагьл ибн Саъд ас-Саиди радияллагьу ангьудан. Бу айта: فأقبل النبي صلى الله عليه وسلم, гирип гелди дей уьстюбюзге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, حتى جلس في سقيفة بني ساعدة. Бану Саидат деп айтагъан тайпа халкъ бар эди, Пайхаммарны межитине къырыйында бир бав бар эди. Абубакар асгьабагъа байъат этген. Эсигиздеми? Байъат этген асгьабалар Пайхаммар дюньядан гетген сонг, Расулуллагьгъа, дюньядан гетген сонг, Абубакаргъа халифа боласан деп байъат этген бавну ичине Пайхаммар сав заманында гирип гелди дей. Ону булан бирче асгьабалар да бар эди. Пайхаммар айтды дей: «أسقنا يا سهل, гьей Сагьл, бизге ичмеге сув бер къуюдан», — деп. فخرجت لهم بهذه القدح. Мен олагъа багъып чыгъып гелдим дей, шу чашка деп айта дагъы, шу савутну да тутуп, гелтирип, сувдан толгъан савутну гелтирип Пайхаммаргъа бердим дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. فأسقيتهم فيه, шундан сув ичирдим дей. Абу Гьазим айта: فأخرج لنا سهل ذلك القدح فشربنا منه. Расулуллагь дюньядан гетгенден сонг къачан эсе, Сагьл шу Пайхаммар сув ичген савутну гелтирип бизге чыгъарып берди дей Сагьл. Биз де шу Пайхаммар сув ичген савутдан биз де сув ичдик дей, تبركا برسول الله صلى الله عليه وسلم, Расулуллагьдан берекетни талап эте туруп. Сонг ондан савгъат этмеге деп тилеп алгъан эди о савутну Умар ибн Абдул-Азиз. Сонг Умар ибн Абдул-Азиз савгъат эт деп тилегенден сонг, Сагьл шогъар, Умар ибн Абдул-Азиз бешинчи адилли халифа болгъан, шогъар шону савгъат этип берген деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ондан бусурманлар баракат талап этген, Расулуллагь бусурманланы баракатын оьзю де талап этген. Сиз айтмагъа боласыз, нечик Пайхаммар бусурманланы баракатын талап этген деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадис, къардашларым. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаллам гьаж къылып къайтып гелеген заманда токътап Замзам сувну къырыйына гелген, гелген заманда айтгъан: «Шо педреден магъа сув беригиз», — деп айтгъан. Асгьабалар айтгъан: «Я Расулаллагь, шу педрени ичинден кёп халкъ сув ичип, къоллары тийген педре», — деп айтгъан. «Биз сагъа янгы таза сув алайыкъ Замзамдан чомуп», — деп айтгъан. Айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаллам: «Къоюгъуз, шу сувну сюемен», — деп айтгъан. «Бусурманланы къоллары тийген сувдан ичме сюемен», — деп айтгъан. Оьзюню умметини баракатын талап этген деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассаллам. Оланы къолу тийген сувну неге сюйген, неге таза сувну сюймеген? «Шолар тийген сувну сюемен, къоюгъуз», — деп айтгъан. Янгы сув алып бермеге къоймагъан. Гьали Замзам сувну гьакъындан сёйлеген ерлер де бар, къардашларым. Расулуллагь бир гюн Замзам сувну къуюну ичинден бир сувну чыгъарды деп айта, педрени. Шогъар Расулуллагь пу деп тюкюрдю деп айта. Шо тюкюрген сувундагъы педрени янгыдан Замзам къуюгъа тёкдюрдю дей. Не учун? Къыямат гюн болгъунчагъа Замзам сувну ичген гишиге Расулуллагьны баракаты тийсин учун. Замзам сув оьзю де сыйлы сув. Замзам сувну ичинде Расулуллагьны баракаты да бар. Къыямат гюн болгъунчагъа уммети оьзюню гёрмеген, оьзюню баракатын сав заманында алып болмагъанлар магьрюм къалмасын деп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаллам Замзам сувгъа оьзюню тюкюрюклеринден педрени тёкдюрюп, баракатын бизге къоюп гетген. Альгьамдулиллагь. Сонг, къардашларым, кёп мисаллар билебиз. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаллам, ону къалгъан тюгю болсун, къалгъан уьстюндеги халаты болсун, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалламны сув ичген савуту болсун. Асгьабаланы бирлери яшлары авругъан заманда Умму Саламатгъа бара болгъан. Умму Саламатны къырыйында Расулуллагьны тюгю болгъан. Анас асгьабаны анасы деп айтдым чы, тюк тюшген, Расулуллагь оьзю берген болгъан. Бирев авруп къалса, Умму Саламатгъа барып айта болгъан, яшларыбыз авруй деп, савутда тутуп сув булан бара болгъан. Умму Саламат нете болгъан? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаллам тюгюн шо сувгъа чомуп чыгъарып бере болгъан. Шо сувну барып ичген яшлар, авруйгъанлар шо сагьатына саппа-сав болуп къала болгъан. Гьазирине Расулуллагьны тюгю чомулуп чыкъгъан сувну. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, имам Бухари, башгъалар гелтирген токъташгъан гьадис. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаллам эртенги намаздан межитден чыкъгъан заманда жагьил яшлар, къаравашлар межитни эки ягъында, эшигинден чыгъып барагъан ерде шо тизилип, педрелер алгъанлар педрелер, савуту барлар савутлар булан шо тизилип токътай болгъан. Неге токътайгъанын билемиз. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаллам оьзюню баракатлы къолун шо сувуна чомгъанны умут этип, къаравуллап токътай эди деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шо гелип межитни къырыйына савутлар булан, сувлар булан, педрелер булан токътагъан, чаралар булан токътагъанлагъа, бир де Расулуллагь шоланы юрегин бузмай эди дей. Эртенги вакъти Мадинада да салкъын бола чы. Яхшы салкъын болагъан вакъти бола. Салкъын гюнлерде де гелип токътай эди де олар деп айта. Нечакъы салкъын гюн буса да, салкъын эртен буса да, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шоланы юрегин бузмай, салкъын гюнде де шо сувукъ сувгъа къолларын чомуп, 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 чомуп оьте эди Расулуллагь деп айта, шоланы юрегин бузмайман деп. Неге тюгюл эсе, олар бары да Расулуллагьны сююп, Расулуллагьны берекети оьзлеге насип болмакъны сююп гелип эретургъан халкъ. О саялы, къардашларым, тавассул деп айтагъан зат, Аллагьгъа тилейбиз пайхаммарны арагъа салып, устазланы арагъа салып. Тавассул, къарагъыз, адамны арагъа салып тилейбиз, арам, тавассул тюгюлмю? Аллагьым, шу адамны гьюрмети учун деп айтып тилейсен. Табаррук деген зат ондан да гючлю зат чы бу. Тавассул нечик ярамасын, табаррук ярагъандан сонг. Бу чу табаррук деген зат, Расулуллагьгъа бу инсанны гьюрмети учун да тилемейсен. Расулуллагьгъа бир байлавлу болгъан сув ичген чашкасы, башындагъы тюгю, гесилген тырнагъы. Англашылды чы? Расулуллагь намаз къылгъан ери. Къара, булардан бары да затдан, булар нечик затлардыр? Расулуллагьдан айрылгъан, огъар бине булай къаркъарасына айрылгъан тюк болсун, тырнакъ болсун, айрылмагъан затлар да бар чы, олардан да баракат талап этиле. Ондан оьтюп, асгьабалар бир-биринден де баракат талап этген. Саламат ибну Аква, радияллагьу ангьу, бу бир керен хабарлагъан. Оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа шажаратур ридван, байъатур ридван деп айтагъан, Пайхаммаргъа асгьабалар бары да жыйылып, Расулуллагьгъа ваъда этген, инанажакъгъа, динин юрютежекге, къазават этежекге, Расулуллагьны къоймажакъгъа байъат этип, сёз берип, орусча айтгъанда, присяга этген. Огъар айтгъан байъатур ридван деп. Ридван деп неге айтгъан? Неге тюгюл эсе, радияллагьу аниллазина юбайиунака тагьта шажара. Аллагь рази болду олайлардан, оьзлер сагъа терекни тюбюнде де токътап, сагъа байъат этгенлерден деп Къуран аят тюшген. Шо терекни тюбюне жыйылып, асгьабалар Расулуллагьгъа байъат этген, шолардан Аллагь рази болду деп Къуран аят тюшген. Шо саялы Аллагь рази болду деп айтгъан саялы, шо терекге де Ризван деп къойгъан, шо байъатгъа да Ризван деп къойгъан. Аллагьны разилиги тюшген. Гьали энни, къардашлар, Саламат ибну Аква бир керен асгьабалар жыйылып турагъан заманда шо байъатур Ризван нечик болгъанын, нечик этгенин, нечик болгъанын шо байъатны, олагъа шо ишни хабарлагъан. Жыйылып турагъан табиинлер болгъан, башгъалар болгъан, пайхаммардан сонг гелген табиинлер, асгьаблар. Булагъа хабарлагъан, олар шулай болгъан эди, шулай этген эдик байъатур Ризван. Бугъар асгьабалар, табиинлер айтгъан: «Сен къайсы къолунгдан байъат этдинг? Гёрсет бизге шо къолунгну», — деп айтгъан. Расулуллагьны барып тутгъан къолунгну бизге гёрсет деп айтгъан. Саламат ибну Аква чыгъарып гелген тюени аягъы йимик бир генг бармакълары булан бир уллу къол чыгъарып гелген. Уллу къолу булан адам болгъан. «Муна шу къол булан мен Расулуллагьгъа байъат этген эдим», — деп айтгъан. О заманда табиинлер айтгъан: «Сен, ярай буса, бизге ихтияр бер, биз шу сени пайхаммарны къолун тутгъан къолунгну оьпмеге сюебиз», — деп айтгъан. «Расулуллагьны къолуна тийген сени баракатлы къолунгну оьпмеге сюебиз», — деп айтып, бары да гелип Саламат ибну Акваны къолун оьбюп алгъан. Токъташгъан гьадис. Токъташгъан болгъан иш. Къарагъыз, бу пайхаммардан алмай чы. Булар пайхаммарны гёрген адамлардан баракатын талап эте пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да ондан да оьтейик. Уллу имамларыбыз, имам Шафии, имам Агьмад. Имам Агьмад ким болгъан? Имам Агьмад болгъан имам Шафиини мутааллими. Имам Шафииден дарс алагъан. Имам Шафии, рагьимагьуллагь, радияллагьу ангьу, имам Агьмадны бек сюе болгъан. Бек гьюнерли мутааллими де болгъан, бек сюйме де сюе болгъан, пагьмусу да бар экени, яш экени де гёре болгъан. Имам Шафии, рагьимагьуллагь, радияллагьу ангьу, не этген? Имам Агьмадгъа тюшюнде пайхаммарны гёрген имам Шафии, радияллагьу ангьу, айтгъан: «Имам Агьмадны гьакъында мен тюш гёрдюм пайхаммар булан», — деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь айта деген имам Агьмадгъа: «Гьей имам Агьмад, сени сынажакъ, Къуран яратылынгъан каламы Аллагьны, Аллагьны аввалы да ёкъ, ахыры да ёкъ, Аллагьны каламы тюгюл, артда ёкъ ерден болгъан янгы калам деп айтгъанын сюе имам Агьмадгъа. Шолай питнеге имам Агьмад тюшежек, воре къатып токътасын деп айтып, пайхаммарны тюшюмде гёрдюм деп айтгъан. О заманда бу тюшню гёргенден сонг биревню чакъырып айтгъан: «Сен барарсан, — деп айтгъан, — имам Агьмадгъа. Шо имам Агьмадгъа шу тюшню хабарларсан», — деп айтгъан. Бу айтгъан: «Яхшы», — деп, бир адамны чапдырып йибере имам Агьмадгъа тюшню хабарламагъа. Баягъы имам Агьмадгъа о адам гелип, гёрген тюшюн имам Шафиини хабарлагъан заманда, биревге бир сююнч хабар айтгъан заманда не эте? Чыгъарып йиберип, не асыл заты бар буса, магь деп бере. Имам Агьмадны берме заты болмагъан, чечип йиберип, о гелтирип сююнч хабар гелген. Неге? Расулуллагь айтгъан: «Сагъа Къуран яратылынгъан калам деп айтылажакъ, айтгъанынгны сюежек, воре сабурлукъ этерсен», — деп, Расулуллагьны гёрген тюшюн сююнч хабар гелтире тура. Имам Агьмад гёлегин берген сююнч хабар гелтирген гишиге. Баягъы о къайта, къайтгъан заманда имам Шафии сорай: «Имам Агьмадны хасиятын билмейми? Имам Агьмад сагъа берип, бир зат сагъа бермедими?» — деп айтгъан. «Валлагь, берди», — деп айтгъан. «Не де берди сагъа?» — деп айтгъан. «Гёлегин берди», — деп айтгъан. «Гьали энни имам Агьмадны гёлегин магъа бер деп айтсам, тюз болмас. Магъа шо гёлекни бер. Мен шону сувгъа салып, шону чаяйым. Шо чайгъан сувун баракаты сама тийсин магъа», — деп айтгъан. Имам Агьмадны гёлегини сувгъа чомуп чыгъаргъан баракатын талап эте болгъан имам Шафии. Шундан сонг гьеч бир гьакъылы бар адамны ишкалы къаламы табаррук этме ярай, ярамай деген масъалагъа? Шуну булан масъалалар битме герек деп ойлашаман. Шу таманлыкъ эте англайгъан адамгъа. Шу мен гелтирген гьадислер, къардашларым, Бухаридеги гьадислени 10 пайындан, 100 пайындан 10 пайы да гелмеди. Бухарилени ачып охуйгъан заманда, Садутдин гьажи сизге охуду, Бухарилени гьали де жыйып охуймусуз? Бухарилени гёрдюгюз чю сиз. Имам Бухари жыйгъан гьадислер бу сагьат тавассулгъа, истигъасатгъа, табаррукгъа далиллер йимик гелген, бары да шону ичинде гьадислер. Шо гьадислени гёрмейген адам, таза бир юрегин Аллагь сокъур этген адам болмаса, шо гьадислени де гёрюп, шончакъы бусурманланы пайлап боламы? Шо адам не де шо гьадислени гёрмеген, не де гёрсе де гёрме сюймей. Неге? Шо оьзю охугъан китапда шону къабул этмейген саялы. Кимден гелсе де, къайдан гелсе де, не токъташгъан гьадис буса да, шогъар къулакъ арты терлемей. Неге? Шо оьзю биргине бир адам бар дюньяда, ярамай шо табаррук деп сёйлеген. Бары да халкъгъа арт берип, шо айтгъан сёзюнде тутуп, къадалып токътагъан. Бары да халкъ терс, биргине бир мен тюзмен. Бары да халкъ капирлер, мушриклер, къаны гьалал, малы гьалал, биргине бир гьакъ ёлдагъы мен барман деп токътагъан. Англашыла чы. Иншааллагь, мувагьгьидлер ким экенini билдигиз чи. Тавгьидде токътагъан адамлар бары да агьлу сунна вал жамаа. Агьлу сунна вал жамаатны арасында бир де мушрик адамны тапмажакъсыз къыямат гюн болгъунча да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гьадисин гелтире, олай деген заманда, къыямат гюнге ювукъ болгъан заманда, Латгъа, Гьубалгъа халкъ къуллукъ этме башлажакъ, Аллагь йимик деп айтып. О гьадисни гесегин гелтире, къардашлар, ахырын гелтирмей. Ахырында не деп айта? Халкъ о ханчлагъа къуллукъ этме башлагъынчагъа алдын ерли бир исси ел чыгъажакъ дюньяда деп айта. Исси ел чыгъып, бары да муъминлени жанын алажакъ исси ел. Дюньяда къалажакъ бары да капирлер. Олар башлажакъ шо ханчлагъа янгыдан ширк этип, къуллукъ этмеге, ибадат этмеге Аллагьны къоюп. Англашыла чы. О гюн халкъ о ханчлагъа къуллукъ этеген гюн, ер юзюнде ла илагьа иллаллагь деген бир муъмин де къалмайгъан гюн о. Къуллукъ этегенлер муъминлер тюгюл. Къуллукъ этегенлер муъминлени жанын Аллагь алгъандан сонг лап яман халкъ, терс халкъ, муна шолар. Гертиден де алдагъы Маккадагъы ислам дин яйылгъынча алдагъы халкъ нечик ханчлагъа къуллукъ эте эди буса, ташлагъа, шолай къуллукъ этеген халкъ чыгъажакъ. Амма олар бизин умметден чыкъмай. Бусурманлардан чыкъмай олар. Бусурманлар гетген сонг, дюньядан Аллагь оланы алгъандан сонг, ла илагьа иллаллагь Мугьаммадун расулуллагь деген халкъ дюньядан тайгъан сонг, сонг болагъан затлар олар. О гьадисни бусурманлагъа гелтирмеге ярамай. Саратдин гьажи, шуну булан таманлыкъ этейик. Аллагь рази болсун. Аллагь рази болсун Ислам гьажиге. Соравлар бар буса, Ислам гьажи къарап тура да. Ислам гьажи болмаса, мунда Алмаланы гьадиси бар. О якъда дагъы да бар деп эсиме къараса. Абдурагьим бар о якъда. Айталы. Шу посредничествогъа да ширк деп айтагъан. Не затгъа? Биревге мен саялы дуа эт деп тилесе, ширкге чыгъартагъан тайпа болуп къала. Посредничество. Посредничество. Биревге дуа эт деп айтсанг, сав адамгъа, оьлген адамгъа. Сав адамгъа барып, мен саялы дуа эт къой десем, барып. Дуа эт десем. Гьали къарагъыз, къардашларым. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюгер бек гьашыкъ улан болгъан. Юреги ичи яллап оьлюп барагъан гьашыкълыкъдан. Ону аты болгъан Увайс ибну Амир, радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрмеге сюйген о. Къарт анасы болгъан. Къарт анасына къуллукъ эте туруп, Мадинагъа барып, Пайхаммарны гёрюп, шогъар гёрмеге насип болмагъан Расулуллагь о баргъанда Мадинагъа гечинип табулгъан. Амма Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Йеменде Увайс ибну Амир деп айтагъан, оьзюгер бек гьашыкъ улан бар экенин билип, асгьабалагъа айтгъан: «Йеменден бир халкъ гележек. Шоланы арасында Увайс ибну Амир де болажакъ. Ким шону гёрсе, — Умар асгьабагъа айтгъан бу гьадисни, — нагагь сагъа шо гёрюнсе, ёлукъса, гьей Умар, воре, шогъар дуа этдирмей къоймассан. Аллагь сени гюнагьларынгдан гечсин деп айтып, шогъар дуа этдирерсен сагъа», — деп айтгъан. Баягъы Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, гьар бир Йеменден гелген асгер, бусурманлагъа кёмекге, къазаватгъа чыгъагъангъа гьар бир тармакълардан асгерлер геле болгъан. Гьар гелген асгерге айта болгъан: «Сизин арагъызда Увайс деген улан бармы?» «Ёкъ». «Сизин арагъызда Увайс деген улан бармы?» «Ёкъ». Адамлар, асгьабалар, башгъалары сорай болгъан Умар асгьабаны уланы Абдуллагьгъа: «Я сени атанг шо Увайс ибну Амир деген адамны бары да Йеменден гелген халкъдан ахтара. Не учун ахтара?» «Валлагь, билмеймен не учун ахтарагъанын», — деп айтгъан. «Бир заты бардыр, ёкъ буса ахтармас эди», — деп айтгъан. «Билегени бардыр атамны», — деп айтгъан. Баягъы бир керен шо Йеменден халкъ гелген заманда сорагъан: «Увайс ибну Амир бармы арагъызда?» «Валлагь, бар», — деп айтгъан. «Къайдадыр шо Увайс, гелсин», — деп айтгъан. Гелген Увайс. «Гьей, Увайс, — деп айтгъан, — яраймыса, магъа бир дуа этерсен гьали», — деп айтгъан. Дуа этмекни тилеген. Увайс айтгъан: «Я амирул муъминин, мени йимик адам сени йимик сыйлы асгьабагъа дуа этмек къыйышмас», — деп айтгъан. Умар асгьаба айтгъан: «Гиччилер уллулагъа дуа этмек деп айтып, сен, мен оьзюмню гиччи гёрюп, сени уллу гёрюп тюгюл, мен сагъа дуа эт деп айтаман». Умар асгьаба кимдир? Экинчи халиф. Оьзю булан женнет булан сююнч берилген, Абубакардан сонг халиф болгъан, оьзюню Расулуллагь бек сюйген, бек макътагъан сыйлы Умар. Увайс Йеменден гелген, Расулуллагь бир эсгерип къойгъан адам. Гьали энни бу айта, Умар асгьаба айта огъар: «Гиччилер уллулагъа дуа этмек, уллулар оьзлер сыйлы болуп деп тюгюл. Мен Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны эшитген эдим. Йеменде бир адам болажакъ, Увайс ибну Амир деп айтагъан гележек. Оьзю жагьил заманында проказа деп айтагъан барас аврув булан авругъан, къаркъарасындан бары да барас аврув да тайгъан, биргине бир дамасы къалгъан къаркъарасында, бары да еринден аврув да тайып, шону оьзюню бир къарт анасы да бар, шогъар къуллукъ эте туруп токътагъан, разилигин ала туруп. Воре, шо Увайс гелсе, шогъар дуа этерсен деп Расулуллагь айтгъан саялы, эт деп тилеймен сагъа дуа», — деп айтгъан. Шо заманда Умар асгьабаны тилевюн Увайс, радияллагьу ангьу, къабул этип дуа этген Умар асгьабагъа. Адамланы арасында белгили болгъан. Адамланы арасында белгили болмакъны Увайс уялып, тартынгъан заманда, къоюп йиберип, халкъ арадан тайып, «Мен къазаватгъа бараман, къазаватгъа ортакъчылыкъ этемен», — деп чыгъып гетген къазаватлагъа, муна Азербайжанда гечинген Увайс ибну Амир. О саялы къара, гёрдюнгмю? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам сен дуа этерсен деп тапшургъан болгъан, бу да сен магъа дуа эт деп тапшура тура Умар асгьаба. Гьа, сагъа дуа аманат, сен дуа этерсен магъа деп тилей тура. Бирев биревге дуа этмеге ярамай болгъан буса, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам Умар асгьабагъа дуа эт деп айтармы эди? Оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Умар асгьаба умрагъа барагъан заманда: «Ла тансани мин дуаика я ухайя». Воре, мени гиччи къардашым. Ухайя деген зат бир инишка дегенде йимик сёз. Англашылдыгъызмы арапча? Гьей, мени иним, инивюм, воре, сен мени дуаларынгда къошмагъа мени унутма деп Расулуллагь Умар асгьабагъа тилеген. Умар асгьаба бара тура умра къылмагъа, Расулуллагь айтгъан: «Гьей, мени инивюм, воре, магъа дуа этмеге унутмассан», — деп айтгъан. Къарагъыз, Расулуллагь да тилей тура Умар асгьабагъа, мен саялы дуа этерсен деп. О саялы яхшы адамлагъа тилеме тарыкъ. Яхшы адамлагъа алда адамлар яшларын алып барып, уллу алимлеге, валилеге, яхшы адамлагъа алып барып, я шу балама бир дуа эт къара, шу алимлерден болсун, динни англайгъанлардан болсун, умметге пайдалы авлет болсун деп, гьар бир не алимни гёрсе, шогъар тилей болгъан, дуа эт къара деп. Яхшы адамны гёрсе, магъа дуа эт деп тилей болгъан. О саялы гьар бир муъмин адам муъмин адамгъа дуа этмек къабул болагъанын билебиз. Муъмин адамгъа муъмин адам, Аллагь бары да ер юзюнде муъмин муъминатлардан да геч, муслим муслиматлардан да геч деп ким дуа этип къойса, дюньяда нече муъмин, нече муслим бар буса, барысыны да санаву чакъы савап болур дей. Сагъа тилемесе де этмеге герек. Тилеп къойса чы, дагъыдан да бек этмейим. Дагъы жавап болдуму? Тамам. Ислам гьажи, биз мундан сонг дуа этебиз да. Айтыгъыз. Масала учун, бусурман зияратлагъа барабыз. Устазлар, алимлени, вали, шу Аллагьны оьлгенлиги. Шонда барып нечик тюз дуа этме тарыкъ? Бир якъдан, къардашлар, шо валилени уьстюне бармакъ, шо да баракатын талап этмек. Яхшы адамланы, яхшы амалланы кёп этген адамлар, шоланы яхшылыгъы саялы, шолар салигьинлерден экенге, шоланы баракатын талап эте туруп барабыз. Олагъа бирев де ширк, олагъа ибадат этмей. Бирев де олагъа къуллукъ этмей, бир Аллагьдан къайры. Шоланы къабуруна баргъан заманда тавассул эте, лап кёп этген заты. Тавассул не затдыр? Я Аллагьым, шу сени валинг, шу сагъа кёп ибадат этген, менден шу артыкъ, Аллагьым, менден кёп ибадат этген, мен гьарамгъа бар, гьалалда бар, гьарамгъа къарап, мен тийишли тюгюлмендир дуаларыма жавап да бермеге, гьей Аллагьым, шу сени валингни гьюрмети учун дуама жавап бер. Гёрдюнгмю? Тавассул болду. Шону сен барасан къырыйына, шо яхшы адам болгъан, шо яхшы адамны сагъа да яхшылыгъы тие. Нечик тие? Оьлген, битген чи о, нечик тийип бола сагъа яхшылыгъы? Оьлген адамны, битген адамны яхшылыгъы тиеми? Оьлген, битген деп айтгъан, Къуранда эсгере Аллагь, капирлер айта. Оьлген, битген деп. Муъминлер айтмай олай. Муъминлер не дей? Бир дюньядан бир дюньягъа гёчген. Къаркъараны ичине ругь гирген эди. Аллагь айтагъан заман болгъанда, къаркъараны ичиндеги ругь чыкъды. Къаркъара чирий, ругь чиримей, ругь оьлмей. Ругьланы Аллагь яратгъан абадил абад учун, дагъы оьлмесге. Ругьлар оьлмей. Бизин къаркъараларыбызны эшитмеклиги, къулакълар буса, гёзлер булан буса, ругьланы гёрегени де артыкъ гючлю, ругьланы эшитегени де гючлю. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бары да бусурманлагъа, бир яхшы алимлер болмасын, валилер болмасын, обычный «Ла илагьа иллаллагь Мугьаммадун расулуллагь» деп оьлген бусурманланы къабурлары болсун. Расулуллагь баргъанмы? Къабурлагъа баргъан. Мадинада оьзю чыкъгъан, межитден чыкъгъанда асгьабалар да гёмюлген, муъминлер де гёмюлген Бакъи деген къабургъа Расулуллагь гьар гюнде бир керен сама бара болгъан. Барып къабур агьлулагъа салам бере болгъан. Жумада бир керен Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам иш этип, Мадинаны ягъасына, Угьуд тавну къырыйына барып, атасыны агъасы, иниси, агъасы Гьамза, оьзюню эмчек къардашы Гьамзатгъа дуа этмек учун, зиярат этмек учун. Къарагъыз, яхшы адамдан берекет талап этмек учун барагъанда йимик тюгюлмю? Гьамзатны уьстюне жумада бир керен, гьар хамис гюн Расулуллагь юрюй болгъан. Пайхаммар дюньядан гетген сонг Фатимату Загьра, бир къатты янгурлар барса, явса, Фатимату Загьра иш этип бара болгъан, шу Гьамзатны къабуру яйылып, битип, гёрюнмейген болуп къалмасын деп айтып, янгыдан барып топуракъны жыйып, къабурну суратын гелтире болгъан Фатимату Загьра деп айта. Зияратгъа да барып. Неге, шу яхшы адамлагъа айрокъда бармагъа гёрсетген, макътагъан бизин шариат китапларыбыз. О саялгъа къабурну уьстюне баргъан заманда, сюйсенг сен тавассул эт, сюйсенг сен тавассул этме. Амма сен тавассул этеген бусурманланы динден чыгъарып капир этме. Капир этме ихтиярынг ёкъ. Олар бары да тавгьидни уьстюне токътагъан адамлар, бир Аллагьдан къайры бир затны да гёрмейген адамлар, биревден бир пайда геле буса да, Аллагьны изнусу булан геле деп токъташгъан адамлар, оланы женнет агьлу этмеге де, жагьаннем агьлу да этмеге Аллагьу Таала гьукму гесеген, гьукмуну ихтиярын оьзюню елкесине де алып, Аллагь саялы гьукму этмесин бусурманлагъа, о женнет агьлу, бу жагьаннем агьлу, о мушрик, бу капир деп. Англашыла чы? О Аллагь чечеген масъалалар. Аллагь биле ким мушрик, ким капир экенни. Аллагь саялы инсанланы, муъминлени юрегиндеги ниятларына, гьалларына къарап, оьзю гёрме де билмей туруп, оланы оьзюню эсине, оюна гелген кюйде олагъа капирлик деп гьукму гесмесин. Амма муъминлер баргъанда не этежек? Баргъан заманда салам да бережек. Салам да бергенден сонг, къырыйында Алгьам, 11 Къулгьу, Аятул Курси, гьар бир савап болагъан Къуран аятланы оьзю бажаргъан чакъы затны охуп, шогъар тапшуражакъ. Масала учун, тавассул этемсе, Аллагьым, шуну гьюрмети учун мени гюнагьларымдан геч деп тилежек. Яда тувра айтса да, я Сайфуллагь къади, мен бир къыйынлыкъгъа тюшюп тураман, борчлагъа тюшюп тураман, я Сайфуллагь къади, магъа бир кёмек эт десенг, ширк боламы, болмаймы? Сайфуллагь къадимы масъалаланы чечеген, Аллагьмы? Аллагь. Не мурат булан тилединг дагъы сен тилегенде Сайфуллагь къадиге? Сен билмеймединг Аллагьдан къайры бирев де масъаланы чечип болмайгъанны? Сайфуллагь къади, магъа бир кёмек эт деген сёзню маънасын тюз англаса муъминлер, бир заманда да бир ишкал ёкъ. Муъминлер айта, Сайфуллагь къади, пайхаммарым, Расулуллагь, магъа бир кёмек эт деген заманда, ону маънасы, я Расулаллагь, я Сайфуллагь къади, мен учун Аллагьгъа бир дуа эт. Англашыла чы. Биз билебиз чи, Аллагьдан къайры шу масъалаланы чечип болагъан бирев де ёкъ. Болмагъандан сонг огъар кёмек эт деген маънасы недир? Бир маънасы бар. Сен огъар тилейсен, сагъа, сен учун Аллагьгъа ялбарып дуа этсин учун. Аллагьу Таала валилени гьакъында нечик айтгъан? Аллагьу Таала валилени гьакъындан гьадисул къудсийде геле. Мени валилериме душманлыкъ этген адам, давчулукъ этген адамлагъа мен дав билдиремен деп айтгъан. «Ман аза ли валиян факъад азантугьу бил гьарби». Мени валими инжитген адамгъа мен дав билдиремен деп айтгъан. Магъа лап да ювукъ болагъан ибадатлар дей, къуллар, муъминлер магъа этген заманда лап ювукъ болагъан ибадатлар фарз амаллар дей. Амма муъминлер токътамас дей, магъа ювукъ, ювукъ бола туруп, сюннетлери булан. Амма бир адам магъа ювукъ болгъан заманда дей, Аллагь айта, магъа ювукъ болгъан заманда фарзланы да, сюннетлени де эте туруп, мен болурман дей ону къоллары оьзюню булан тутагъан. Аллагь айта, мен ону къоллары боламан дей. Ай, ону къоллары мени разилигим учун дагъы башгъа затгъа тербенмеген болуп къала дей. Бары да къоллары тербене буса да, мени разилигим учун тербене. Мен боларман дей ону аякълары оьзлери булан юрюйген. Шо гишини, шо валини, фарзлар да, сюннетлер де этип тургъан адам, ибадатланы, яхшы амалланы кёп этген адам, мен боларман дей ону къоллары оьзюню булан тутагъан, мен боларман дей ону аякълары оьзлери булан юрюйген, мен боларман дей ону гёзлери оьзлери булан гёреген, мен боларман дей ону къулакълары оьзюню булан эшитеген. «Ва ла ин саалани ла уътияннагьу». Менден бир затны о валим тилесе, мен огъар бермей къоймасман дей. Мени шолай валим, досум, магъа ювукъ болгъан, мен оьзюню ювукъ этген, менден бир зат тилесе, шексиз кюйде бермукъ бережекмен. «Ва ла ин истаазани ла уизаннагьу». Бир затдан мени сакъла деп тилесе шо мени валим, мен шону сакълажакъман яманлыкъдан, заралдан. Гьали энни сен, Сайфуллагь къади, магъа бир кёмек эт деген маънанг бир маъна бар. О сагъа пайда да этип болмайгъанны да Аллагьдан изнусуз билесен, зарал этип болмайгъанны да билесен, юрегинг токъташгъан, оьз башына о Аллагь тюгюл, оьз башына бир чечип болагъан масъаласы ёкъ. Не этип бола дагъы Сайфуллагь къади? Не этип бола Абдулкъадир Гилани? Не этип бола Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам? Олар бола биз учун дуа этип. Биз учун Аллагьны валиси дуа этген заманда Аллагь не деген? Менден бир затны тилесе, бермей къоймасман деген. Гёрдюгюзмю? Менден бир затны о мени валим тилесе, «ла уътияннагьу», шексиз бережекмен дей. Дагъы да башгъа гьадисинде бар. «Рубба ашгъаса агъбара ямудду ядайгьи, я Рабби, я Рабби, ва матъамугьу гьарам, ва машрабугьу гьарам, ва гъузия бил гьарам, фа анна юстажабу лагьу». Нечесе бардыр дей, гьарамны ашап тургъан адамлар, оьзлени опурагъы да гьарам, гиеген гийими де гьарам, къаркъарасына битген эти де гьарам. «Я Рабби, я Рабби», – деп менден тилей дей о. Гьарамны ашай туруп, гьарамгъа да къарай туруп, гюнагьлагъа да батгъан кюйде менден тилей дей о мени къулум. «Я Рабби, гьей Есим, гьей Есим», – деп тилей дей. «Фа анна юстажабу лагьу». Нечик огъар дуасына жавап берилсин дей. Дуагъа жавап берилмекни бир шарты – адам гьарамны къоймагъа герек. Гьарамны ашай туруп, гьарамны гие туруп, гьарамдан къаркъарангъа эт де битген кюйде дуалар этген учун о дуагъа жавап берилмес дей. Башлап гьалал кюйде яшама герек. Гьалал аш ашама герек дуагъа жавап берилмек учун. Гьали сен бу ерде валилеге, устазлагъа барып тилеген заманда сен оьзюнгню гёресен: «Я Аллагьым, гьарамны ашап къоямандыр. Гьарам билип де, билмей де. Мени дуама тувра жавап берип къоймагъа да сен боласан, Аллагь. Мен шогъар агьлу да тюгюлмендир. Амма, Аллагьым, пайхаммарны гьюрмети учун тилеймен, Аллагь. О биз саялы о вали тилесе, пайхаммар тилесе, шексиз кюйде тилеген затгъа беремен деп айтып тура чы гьадисде. Биз айтабыз: «Аллагь, шо валингни гьюрмети учун сама дуама жавап бер, Аллагь». Яда: «Гьей, Аллагьны валиси, мен саялы дуа эт Аллагьгъа». Шо заманда пайхаммар да дуа этсе, валилер де биз саялы дуа этсе, оланы рухлары бизин гёрме де гёре, эшитме де эшите, биз салам берген заманда саламыбызгъа жавап да къайтара. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: ким адам бир оьзюню къардашыны къабуруна оьтюп бара буса, токъташгъан, Муслим гелтирген токъташгъан гьадис, оьзюню дюньяда таныйгъан бир къардашыны къабуруну къырыйына оьтюп барагъан заманда шогъар салам берсе, шону таныма да таный, саламына жавап да къайтара. Оьлюп битген буса, рух да сав тюгюл буса, ким жавап бере? Салам бермеге сюннетми, борчму? Гьа? Сюннет. Жавап къайтарма сюннетми, борчму? Ва сен салам бергенден сонг о рух сагъа къайтармай къоюп боламы? Къайтарма борч деп айтдыгъыз чы. Биз салам бере турабыз. «Гьей атам, гьей анам, ассаламу алейкум, Аллагьны саламы болсун», — деп салам бере турабыз. Оланы рухлары эшитгенде саламны, салам къайтармай къоймакъ нечик бола? Англашылды чы, о саялы олар да, иншааллагь, салам къайтарагъанын бизге Расулуллагь билдирген. Салам къайтармай буса, саламны да эшитмей буса, саламны эшитмейген, саламны да къайтармайгъан халкъгъа салам беригиз деп Расулуллагь бизге айтмагъан. Шу столгъа салам бермейбиз, там-ташгъа салам бермейбиз, къабурлагъа гиргенде салам беребиз. Неге? Ондай рухлар бизин гёрме де гёре, эшитме де эшите, жавап да бере. Бизин къулакъларыбыз рухланы жавабын эшитмеге гьазирлиги ёкъ, бу дюньядан айрылмай туруп. Англашылды чы. Къардашлар, иншааллагь, Палестин къардашларыбызны къошажакъбыз. Аллагь кёмек этсин. Алгьамдулиллагьи раббил аламин. Аллагьумма салли ала саййидина Мугьаммадин ва ала али саййидина Мугьаммад.